Ukraine President pen Russia President Putin pan birta long pen kapachini. Der hiniang bong jong si monsam donang chi pulote kaching wai ching saya pora bangke non hen lupusi ning Japan. International birta long Ukraine President Volodymyr Zelensky pen Russia President Vladimir Putin pan isi kenang saralam the kapachini pana birta. Volodymyr Zelensky pen kapachini pon lake Russia pen Ukraine pan katum prapon pinian ning kora truck apor pleng tanglo. Monta ajatle punon kaching vaya pan Russia pen kamatha jongsi do pulote aporlo. Monsam apharman kaching vaya pan jongsi Putin ning ke hangdo pulote Ukraine pen ke chisik dinglo. Monta der hiniang bong kaching vaya pan Putin ning ke hangabe pulotante somindar aron thama keklang do vekji pusi Ukraine President Volodymyr Zelensky pen pachini daklo. Nabang sualam alang le kapang dak pon thu dake kidamtang penanar ni alam lo. Bonda Russia pen thangna dalam theke paklang pon ka be penajo soda ka birta pini kelong pona birta lapuson henlo. Bangso birta lake Russia phan ka phere da memia birta. NATO ken kam jongsi lang munthi dang lo pulote sekeni siang bong amat Russia jutkok poma. Labang suang dengalong si non ke liro. Non hedjong ke long pon birta teng pulote NATO mate North Atlantic Treaty Organization atumpen chisik chedang pon tanglo. NATO atumpen Scotland anat ka chelenga towar pialong humpli atrak risim kasalon ponang thek long pon. Humpli atrak kapache jeng ponang bong ihu mabangke hormu hortar kar thang ponabi. Bonto hala po hum thoma bangke risim thedung ason kasalon ponang thek long pon. Russia pen Ukraine ang bong jongsi monsam kaching waya phan Putin abang nangbar be pulote somindar aron thama bang vek pupusi Ukraine President Volodymyr Zelensky pen Russia President aphan sodak pen pachini pon. Bonta Russia tum kopi lokama thapo. NATO atum pen humplia gari kapache jengpona truck kapang thek pon lake South Glass City Center pen kilometer isira chite makahelo ajak pen risim salon pon tanglo pusi birta klangpon. International Desk Report, Carbine Long Live.